Deg yidles, anaẓur n tezlit taqbaylit Karim Abranis yuɣal-d s uḍebsi amaynut iwumi isemma Asmekti. Aḍebsi ad d-yasen mbeɛd 5 iseggasen ɣef uḍebsi aneggaru imi isemma Rwayeḥ. Dɣa i wakken ad nemmeslay ɣef uḍebsi-agi, am akken tettwalim srid deg umaṭṭaf n Dzayer News, yenna-d umi isemma Asmekti. Yid-neɣ dagi deg ustudyu n Dzayer News, Karim Abranis, i wakken ad d-imeslay, nniɣ-d ɣef uḍebsi-agi ajdid iwumi isemma Asmekti. Karim Abranis, azul, tanemmirt mi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Azul a Sliman, azul akk s umata i inezzhen n tiliẓri-agi-nwen. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer leɛraḍa-agi. Karim Abranis, tuɣaleḍ ihi s uḍebsi amaynut iwumi tsemmaḍ tikkelt-agi Asmekti, ad d-yasen mbeɛd 5 iseggasen ɣef uḍebsi amezwaru umi tsemmiḍ Rwayeḥ. D acu i d amaynut i d-yewwi uḍebsi-agi? D tidet, 5 snin-agi ur d-nessufeɣ ara, wagi, donc, d aḍebsi-agi amaynut i d-yeffɣen, waḥed akka 20 n yum-agi, neɣ ma 15 n yum, cwiṭ-agi d-yeffeɣ. Llant 11 tuɣac deg-s, d timaynutin i 11. Tella kan yiwet, qqar-as, tinna akken mi semma Ahemma, beṣṣeḥ tinna nexdem-itt-id en 94, ma ɛawed-is, ɛawdeɣ abrid-agi-ni, tusemma temxallaf tellement, tzemreḍ ad d-tiniḍ teffeɣ-d d tajdiṭ. Ur temcabi ar tinna akken 93. Txedmeḍ les moyens jdiden par rapport. Nexdem les moyens jdiden, nexdem, ɛawdeɣ-as même le rythme, ɛawdeɣ-as même imeslayen, les arrangements, kullec, donc teffeɣ-d, tusemma, ḥaca le titre-nni kan i d-yeqqimen seg-s, par rapport ar tid n zik. Donc 11 tuɣac, d tijdidin merra. Daɣen akken amaynut nezmer ad d-nini deg uḍebsi-agi-ni, tella yiwet taɣect, nexdem-itt-id un peu style gospel. Style gospel-agi yeɛmer akk ula t-ixedmen di tmurt n Lezzayer, axaṭer c'est un style i xeddmen aṭas les Noirs américains. Le tempo-ines, par exemple, la yettali crescendo, c'est-à-dire yetteksir cwiṭ, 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 alamma jusqu'à ma yeffeɣ à la fin, tafeḍ il est vite. Donc c'est un style à découvrir, d yiwen style d ajdid, wagi d amaynut deg-s, u aṭas n leḥwayeǧ daɣen akken i yellan d timaynutin. Nekkni, Abranis, tusemma d yiwet n terbaɛt ixeddmen aṭas di ttejribat. Dɣa, Karim Abranis, Tajmilt, tazlit-agi, Tajmilt, tedda-d di tazwara n l'album-agi, tesɛa lklip, ay adra ma tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ akka cwiya fell-as. Iwumi s-txedmeḍ tajmilt-agi, d acu tqesdeḍ s umeslay-agi tajmilt? Alors, tajmilt, rriɣ-d tajmilt dagini i wid yettḥibbin tamaziɣt, tajmilt i wid tt-iḥemmlen, tajmilt i wid tt-ittḥaraden, tajmilt i wid tt-isɣaren, tajmilt i wid tt-iqqaren. Voilà, donc, tajmilt i wid ixeddmen di nnfeɛ, di tnefli, di tudert n tutlayt-nneɣ, n yidles-nneɣ, i tmaziɣt en général. Ça part du principe belli que, ɣas nesɛa, malgré nos différences, aɣ-isdukklen d tamaziɣt, tajmilt a wid tt-iḥemmlen, akkagi. Karim Abranis, wala l'album-agi wis sin, Ma mazal. Ma mazal. Ma mazal d yiwet, daɣen akken d yiwet taɣect dinna, yiwet taɣect tamaynut, dinna mmeslayeɣ-d, c'est général, c'est général, tusemma seddaɣ-d même kunwi s imeɣnasen, seddaɣ-ken-id daxel-nni, ad tesleḍ, ad twaliḍ ahat tura, imeɣnasen, isertiyen, inaẓuren, ddan-d akk daxel-nni merra. Ur ẓriɣ akka Karim Abranis, les thèmes ahat, di 11, nniḍ 11 akkagi, 11 n tezlatin. Ur ẓriɣ les thèmes, tayri, tametti, iɣeblan, lmeḥna, ur ẓriɣ ara ɣef acu, i keččini ɣef acu, akken qqaren, ɣef acu fi tbaziḍ daxel l'album-agi. Aṭas, chaque, yal taɣect tesɛa lmeɛna-ines. Voilà, yal taɣect d lfilm weḥd-s, tettmeslay-d ɣef lḥaǧa yellan weḥd-s. Ulac tayri dinna. Tura nekk aql-i ccɣel araṭi d amɣar tura, berk. Donc, tura meḥsub ulac taɣect tayri. Donc, c'est un album, ad d-iniɣ familial. Ad tesleḍ deg uxxam-nwen, ar baba-k, ar yemma-k, ar watmaten-ik, ar setma-k, ad teslem du début jusqu'à la fin. Ur ẓriɣ kan, les projets-inek sya d afella, a Karim Abranis, ur ẓriɣ d acu i tettheggayeḍ sya d afella. Llan kra les projets akkagi audiovisuel, llan kra, surtout audiovisuel. Wamag, tura, normalement, ad ǧǧeɣ amḍiq i la relève, i les jeunes ad kemmlen, nekkini ad steɛfuɣ cwiṭ. Dɣa ṛṛay-ik aseggas-agi i tezlit taqbaylit, d amek i tettwaliḍ aseggas-agi, amecwar i d-tewwi tezlit taqbaylit? Tizlit taqbaylit, nezmer ad d-nini tedda aṭas. Tura les moyens xir n zik, u diɣen akin aṭas i ixeddmen di ccɣel-agi. Tura aṭas i icennayen ijdiden i d-isnulfuyen. Donc tella la qualité, la quantité, et forcément, mecki tella la quantité, ad d-tafeḍ kra n la qualité daxel-nni. Donc, Karim Abranis yuɣal-d niqa yeqwa, niqa umeslay fell-ak, d akka tkecmeḍ aḥric n ssinima, ay adra anda i yewweḍ le projet-agi? Ɛerḍeɣ-d akken, ddiɣ-d akken kra les séquences deg yiwet la série akken i nexdem avec Ḥerḥar akked l'équipe-nni n Barki, tesɛeddi-d di la télévision. Xedmeɣ-d waḥed akkagi kan 15 les séquences deg-s, mais c'est juste une petite expérience akkagi, i wakken akkagi steqsiɣ kan, justement. Karim Abranis, ad k-ǧǧeɣ awal aneggaru, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ awal aneggaru? Awal aneggaru akken ad temlil lxir, tanemmirt-nwen i leɛraḍa-agi. Wa d kunwi, yeɛni, nɛawen taneflit, merci beaucoup pour ce que vous faites. Tanemmirt a Karim Abranis, telliḍ yid-neɣ srid dagi deg umaṭṭaf n Dzayer News. Dɣa ur ttruḥut ara, ad ken-neǧǧ ad d-twalim le clip-agi, neɣ d l'album ajdid i d-yessufeɣ Karim Abranis, umi isemma Asmekti, ad ken-neǧǧ ad teslem. Fkiɣ-as lebɣi ṛṛay-iw imi yebɣa ad yessefru. Ttxil-k, ḥader ay iles-iw, ay d-tawiḍ deɛwessu. Fkiɣ-as lebɣi ṛṛay-iw imi yebɣa ad yessefru. Ttxil-k, ḥader ay iles-iw, ay d-tawiḍ deɛwessu. Ma tɣilem yezha lxaṭer-iw a leḥbab ad awen-neḥku. Ma tɣilem yezha lxaṭer-iw a leḥbab ad awen-neḥku. Malgré nos différences. Aɣ-isduklen d tamaziɣt, tajmilt a wid tt-iḥemmlen. Aɣ-isduklen d tamaziɣt, tajmilt a wid tt-iḥemmlen. Malgré nos différences.